سواتون تفي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما اما بعد فان اصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثه بدعه وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين كمسلمين جمع جمعة yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Terlebih dahulu marilah kita untuk memperbanyak istighfar taubat kita kepada Allah Subhanahu wa taala bahwa waktu yang kita lalui kesempatan yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita untuk beribadah kepadanya belumlah kita maksimalkan sesuai dengan kemampuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala maka sekali lagi marilah kita istighfar memohon ampunan Allah Subhanahu wa taala Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa membimbing langkah kita kepada jalan yang benar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa menunjukkan kepada kita bagaimana beribadah yang sepenuhnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak lupa pula kita menyampaikan salawat. Dan salam kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Karena kita semua mengetahui bahwa tidak ada jalan keselamatan, tidak ada jalan kebenaran kecuali ia wajib untuk mengikuti sunnah petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka sebagai rasa terima kasih kita rasa syukur kita adalah dengan memperbanyak Salawat dan salam kepada Nabiullah Muhammad sallallahu <Suluh> alaihi wasallam kaum muslimin jemaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala salah satu keagungan Al-Qur'an mukjizat yang dititipkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada seluruh umat manusia karena Al-Qur'an adalah merupakan hidayah petunjuk bagi mereka orang-orang yang mengambil jalan keselamatan baik di dunia maupun di akhirat. Maka oleh sebab itu kita mengetahui bahawa di dalam Al-Quran ada banyak kisah-kisah, berita-berita umat-umat terdahulu yang disampaikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam Al-Quran agar kita mengambil ibrah, agar kita mengambil pelajaran dan kita mengikuti yang baiknya serta meninggalkan yang buruknya. Kita mengetahui di situ ada kisah sebelum penciptaan Nabi Adam alaihi salam. Kemudian ada kisah Nabi Adam dan kedua anaknya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menceritakan tentang kisah Nabi Nuh dan anaknya. Begitu seterusnya hingga Allah Subhanahu Wa Taala tak lupa pula untuk menyampaikan beberapa kisah yang terjadi pada zaman Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka pada kesempatan yang berbahagia ini adalah sebuah kebaikan. Sebuah keberkahan kita menyampaikan beberapa ayat dalam Al-Qur'an yang mencerita yang menceritakan tentang kisah Nabi Daud khususnya bagi mereka para pemimpin khususnya bagi mereka yang diberi amanah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memikul tanggungjawab dari rakyatnya. Dalam surah Sad surah ke-38 Allah Subhanahu wa taala menceritakan, mengisahkan Wa hal ataka naba'ul khasmi id tasawwarul mihrab Wahai Rasul dan apabila atau apakah telah datang kepadamu berita orang-orang yang berselisih pada zaman Nabi Daud alaihi salam bagaimana orang-orang yang berselisih itu iz tasawwarul mihrab ketika mereka memanjat dinding mihrab Nabiullah Daud alaihi salam kita mengetahui bahawa Nabi Daud adalah seorang pemimpin, seorang raja, dan ia merupakan seorang nabi kepada Bani Israel. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan dan mengaruniakan kepada Daud alaihi salam mukjizat-mukjizat yang luar biasa. Allah menganugerahkan kepadanya kekuatan untuk menundukkan besi. Dalam sebuah riwayat yang disampaikan oleh ahli tafsir dalam buku-buku mereka menyebutkan bahawa Nabi Dawud alaihi salam salah satu mukjizat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepadanya adalah mampu melunakkan besi. Bagaimana ia melunakkan besi disebutkan oleh para ulama, para mufassirun bahawa di antara jenisnya ia mampu untuk mengatur besi itu sedemikian rupa dan melunakkannya sebagaimana lilin yang telah terbakar. Maka begitu pun Nabi Daud alaihi salam. Ada mukjizat ditundukkan padanya gunung-gunung burung-burung yang berkumpul untuk bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala Nabi Daud adalah seorang nabi yang diberikan suara yang indah maka bila ada orang yang melantunkan Al-Qur'an bacaan Al-Qur'an dengan sedemikian rupa dengan keindahan yang dimiliki maka itu hanyalah bagian kecil dari keindahan yang telah diberikan dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Daud alaihi salam. Nabi Daud adalah seorang raja dan kita mengetahui bahawa seorang raja mempunyai pasukan dan pengawal yang senantiasa menjaganya dari berbagai kemungkinan dari berbagai macam keburukan Maka Allah subhanahu wa ta'ala di dalam ayat tersebut ingin mengingatkan bahawa Begitu ketatnya pengawalan Kepada Nabi Daud alaihi salam Tapi tiba-tiba Ada orang yang masuk ke dalam Mihrabnya Bahkan menemui Daud alaihi salam dalam kamarnya Maka fafazi'a minhum. Nabi Daud alaihi salam terkejut. Orang-orang yang hadir waktu itu yang sedang berselisih mengatakan qalu la takhaf. Jangan takut, tidak usah takut. Tidak usah khawatir. Kami ini tidak punya niat buruk, niat jahat. Kami ini adalah khusmani baga ba'duna ala ba'du. Kami adalah dua orang yang sedang berselisih. Yang mana salah satu di antara kami yang menghadap kepadamu itu menzalimi, menganiaya satu yang lainnya. Fahkum bainana bil haqq. Maka oleh sebab itu wahai Dawud alaihi salam putuskanlah perkara kami ini. Kami sedang berselisih. Wala tushtid jangan dan jangan sampai dan jangan sekali-kali melenceng dari kebenaran. Wahdina ila sawa'is sirat dan berikanlah kami petunjuk kepada sebuah kebenaran, jalan benar. Maka berkatalah, apa masalahmu? Disampaikan oleh salah seorang di antara mereka. Inna hadza akhi lahu tis'un wa tis na'jah. Sesungguhnya saudaraku ini lahu tis'un wa tis na'jah. Mempunyai 99 ekor kambing betina. Wa na'jatun wahidah. Dan aku hanya punya satu ekor kambing betina. Faqala akfin liha. Maka temannya, saudaranya mengatakan kepada Nabi Daud bahawa saudaraku ini yang punya 99 ekor kambing betina itu mengatakan kepada aku yang hanya memiliki satu ekor kambing betina akfil niha serahkan itu satu ekor kepadaku biar genap seratus wa'azzani fil khitab dan ia mengalahkanku untuk berdebat kalah dalam perdebatan maka ketika Nabi Dawud alaihi salam mendengarkan aduan dari dua orang yang sedang berselisih tersebut mengatakan langsung mengatakan kepada pemilik dari 99 ekor kambing betina qala laqad zalamaka bisu'alina ajatika ilani aji wahai pemilik satu ekor kambing. Sesungguhnya saudaramu ini yang mempunyai 99 ekor kambing betina telah menzalimimu. Telah menganiayamu, tidak berlaku adil, tidak berlaku jujur. Ia tamak, ia rakus. Wa inna kathiran minal khulata'i la yabagi ala ba'd. Seperti inilah kebiasaan tabiat yang biasa dilakukan oleh orang-orang yang sedang bersyarikat orang-orang yang sedang bersekutu dalam sebuah bisnis contohnya atau dalam hal yang umum bahwa pasti di antara orang-orang yang bersyarikat tersebut yang berkumpul tersebut yang berkongsi tersebut melakukan kezaliman antara satu dengan yang lainnya wa inna katsiran minal khulata la yabghi ba'duhum ala ba'd melakukan kezaliman satu dengan yang lainnya. Illa الذين آمنوا وعملوا الصالحات kecuali mereka yang punya iman, kecuali mereka orang-orang yang berserikat dan mereka mempunyai iman dan mereka buktikan dengan amal saleh. Maka mereka diberi petunjuk oleh Allah subhanahu wa taala dan akhirnya tidak terjerumus kepada yang namanya kezaliman satu sama lain hanya untuk mencari sebuah keuntungan. Wa inna kathiran min al khulatah ila yabagi baghdhum ala bagh, illa al-ladzina amanu wa amilu salihat wa qalilum ma'hum. Wazan Dawud anna ma fatannahu fasta'ufar Rabbahu wa khurra raki'an wa anab. Maka setelah Nabi Dawud alaihi salam memutuskan perkara yang mereka perselisihkan, Maka Nabi Daud alaihi salam tersadar bahawa sesungguhnya apa yang mereka sampaikan itu adalah menyindir dirinya. Adalah menyindir pribadi Nabi Daud alaihi salam. Kita mengetahui bahawa Nabi Daud alaihi salam adalah seorang raja dan ia mempunyai kekuatan yang luar biasa. Nabi Daud itu mempunyai 99 istri. Suatu ketika ia tertarik kepada salah seorang istri dari prajuritnya. Maka karena ia adalah seorang raja, maka ia memerintahkan kepada prajuritnya tersebut yang mana ia tertarik dengan istrinya untuk pergi berperang melawan musuh. Setelah pergi berperang melawan musuh, sekian lama tidak ada berita. Maka jadilah Nabi Daud alaihi salam Mengambil wanita tersebut Sebagai istrinya Maka turunlah teguran dari Allah subhanahu wa ta'ala Kepada Nabi Daud alaihi salam Bahawa pada dasarnya Ini adalah teguran dari Allah subhanahu wa ta'ala kepadanya Fastaghfara rabbahu Maka akhirnya ia memohon ampunan dari Allah Subhanahu wa taala atas kelalaian yang telah ia perbuat atas kelalaian karena ia melakukan sebuah kebijakan yang merugikan prajuritnya ia menugaskan prajuritnya untuk pergi berperang dan mudah-mudahan dengan peristiwa tersebut ia bisa mempersunting istri dari prajuritnya tersebut dalam sebuah versi yang diceritakan. Maka Nabi Daud alaihissalam ketika menyadari kesalahannya tersebut istaghfara rabbahu rabbahu wa kharra raki'an wa anab. dan ia sujud tersungkur memohon ampunan Allah Subhanahu wa taala dan kembali kepada jalan yang benar. Faghfaruna lahu dhalik Maka Allah subhanahu wa ta'ala mengampuni Atas kala salahan kala yang telah ia perbuat Wa inna lahu indana la zulfa wa husna ma'ab Dan sesungguhnya Daud alaihi salam di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Mempunyai kedudukan yang sangat dekat Dan mempunyai tempat kembali yang sangat indah dan sangat baik Aku lukau lihada wa astaghfirullaha li lakum ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي هدانا للاسلام وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله ثم الصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن اهتدى بهديه الى يوم الدين وبعد muslimin jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala pada khutbah yang pertama kita sudah menyampaikan sebuah kisah di dalam Al-Qur'an tentang kelalaian yang dilakukan oleh Nabi Daud alaihissalam kelalaian karena dorongan dari syahwat dunia maka Allah Subhanahu wa taala memberikan teguran kepadanya dengan mengirimkan langsung ke kamarnya tentang apa yang telah ia perbuat Bagaimana orang yang berselisih tersebut? Adalah tentang dua orang yang salah satu di antara mereka memiliki 99 kambing betina dan satu yang lainnya hanya memiliki satu kambing. Karena sifat rakus, syahwat duniawi, akhirnya ia mendebat saudaranya dan akhirnya jadilah ia memiliki seratus ekor kambing betina. Hal serupa juga terjadi kepada Nabi Daud alaihi salam yang mana ia mempunyai sembilan puluh sembilan istri dan ingin menggenapkannya menjadi seratus. Maka Allah subhanahu wa ta'ala memberikan sebuah teguran di dalam Al-Quran dan Allah subhanahu wa ta'ala telah mengampuni kelalaian oleh yang telah dilakukan oleh Nabi Daud alaihi salam. Kau muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Pada kisah tersebut kita bisa mengambil beberapa kesimpulan Bahawa sesungguhnya Hawa nafsu Syahwat duniawi Keinginan itu keinginan Yang ujung-ujungnya hanya untuk sifatnya duniawi Adalah merupakan dorongan yang sangat besar pada setiap manusia. Ia tidak mengenal tempat, ia tidak mengenal individu. Maka barang siapa yang tidak segera kembali kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tentu ia akan dijatuhkan oleh hawa nafsunya tersebut. Ia pasti akan dihinakan oleh dorongan-dorongan dorongan duniawinya tersebut. Akan tetapi siapa yang mampu untuk mengendalikan hawa nafsunya mengendalikan dorongan-dorongan dorongan syahwat duniawinya dan menunjukkannya menundukkannya kepada jalan yang benar kepada jalan yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala maka pasti orang tersebut adalah orang-orang yang beruntung qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha akan tetapi sebaliknya merugilah orang yang di Kendalikan oleh hawa nafsu tersebut. kaum Muslimin jemaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Pelajaran yang lain yang bisa kita petik dari peristiwa Dawud alaihi salam adalah bahawa seorang pemimpin adalah teladan bagi yang lainnya, adalah contoh baik bagi rakyatnya. Maka tidaklah seorang pemimpin melakukan sebuah perbuatan. Tidaklah seorang pemimpin mengucapkan sebuah ucapan kecuali semua bersumber dari petunjuk ilahi. Kecuali mengucapkan perkataan yang baik. Tidaklah mengeluarkan sebuah kebijakan kecuali kebijakan tersebut adalah kebijakan yang benar yang memenuhi rasa keadilan bagi seluruh rakyatnya. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan ya Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Wahai Daud, sesungguhnya kami telah mengangkatmu menjadikanmu sebagai pemimpin di atas muka bumi ini. Fahkum bainan nasi bil haqq, maka berlaku adillah, tegakkanlah hukum yang seadil-adilnya. Jangan sampai hukum itu tajam ke bawah tetapi sesungguhnya ia tumpul kepada mereka para penguasa yang lain kepada mereka orang-orang yang mempunyai harta kepada mereka orang-orang yang mempunyai jabatan maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah dan jangan sampai engkau mengikuti jalan-jalan dari hawa nafsu dan kemudian hawa nafsu ini akan melalaikanmu akan menyesatkanmu kepada jalan Allah Subhanahu wa taala. Kau muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pelajaran yang lain yang bisa kita petik, hikmah yang bisa kita petik dari peristiwa Nabi Daud alaihi salam adalah bahawa seorang pemimpin tidak boleh karena kekuasaan yang ia miliki maka ia memaksakan kehendaknya. Karena kekuasaan yang ia miliki maka ia mampu berbuat semena-mena. Semua aturan yang telah ditetapkan di dalam Al-Qur'an, yang telah ditetapkan dalam As-Sunnah, hadis-hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dilanggar hanya untuk mendapatkan kepuasan, hanya untuk memenuhi hasrat kekuasaannya. Maka inilah yang diingatkan oleh Allah Subhanahu wa taala wala tattabi'il hawa dan janganlah engkau mengikuti hawa nafsumu. Kaum muslimin jemaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya sebagaimana yang kita ketahui bahawa saat ini kita berada pada tanggal 9 di bulan Muharram. Yang kita yang mana kita mengetahui bahawa bulan Muharram adalah salah satu bulan yang agung Minha arba'atun hurum Di antara dua belas bulan Yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Ada empat Yang mana salah satunya Adalah bulan Muharram Yang diharamkan bagi orang-orang Yang beriman untuk berperang Kecuali dalam hal darurat Maka salah satu Keutamaan yang diberikan Oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kepada bulan Muharram adalah dengan syariat perintah berpuasa pada tanggal 10 di bulan Muharram yang jatuh pada hari Sabtu besok. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan tentang keutamaan dari bulan Muharram berpuasa pada tanggal 10 di bulan Muharram tersebut. Ahtasibu 'ala Allah an yukaffira as-sana al-madiyah. Pahalanya aku berharap mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni satu tahun dosa yang telah lalu dari orang-orang yang berpuasa tersebut. Maka oleh sebab itu janganlah kita melewatkan kesempatan yang sangat berharga tersebut. Nikmat yang besar yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala agar kita mampu untuk berpuasa pada 10 Muharram. Bahkan para ulama mengatakan bahawa Siapa yang mampu maka hendaklah ia berpuasa satu hari sebelumnya Dan satu hari setelahnya Untuk menyelisihi kebiasaan yang dilakukan oleh kaum Yahudi Yang mana mereka berpuasa pada 10 Muharram Sebagai rasa syukur Allah Subhanahu wa taala kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat karena mereka dijauhkan dari berbagai penindasan kezaliman yang dilakukan oleh Firaun dan bala tentaranya maka sebagai wujud syukur kepada Allah Subhanahu wa taala mereka pun berpuasa dan nabi pun ikut berpuasa sebagaimana yang mereka lakukan tetapi nabi sallallahu alaihi wasallam berharap pada tahun terakhir sebelum kematiannya bila ia bertemu dengan Muharram maka ia akan berpuasa pada tanggal 9 dan dilanjutkan pada tanggal 10. Bahkan dalam sebuah hadis disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa hendaklah didahului puasa Muharram 10 Muharram tersebut didahului oleh satu hari sebelumnya atau satu hari setelahnya. Kaum muslimin rahimakumullah selanjutnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa membimbing kita ke jalan yang benar. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menundukkan hawa nafsu ini kepada jalan yang benar, kepada jalan yang diridhai dan disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anta rabbuna لا اله الا انت خلقتنا ونحن عبادك ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا نعوذ بك من شر ما صنعنا نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا فاغفر لنا فانه لا يغفر الذنوب الا انت اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات انك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب ربنا لا تؤاخذنا ان نسينا او اخطانا ربنا ولا تحمل علينا اسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقه لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمه امرنا واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا واصلح لنا اخرتنا التي اليها معادنا واجعل الحياه زياده لنا في كل خير واجعل الموت راحه لنا من كل شر ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصل اللهم وسلم على عبدك ورسولك محمد وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة جزاكم الله خيرا سدى من فيديو ini jika bermanfaat silahkan tekan like share dan subscribe untuk menunjukkan dukungan antum di channel ini Ikuti juga informasi kegiatan santri dan alumni di akun resmi Pesantren Pendidikan Islam Darul Abror.